hi. Kuva haw le thai thai ni ta maw. I dam ta kha maw. Khu haw le ke ta kha. Zing a kipat chu kuva ngen thai ni eng maw. I na ti ti eng a. Kuma hung aw kha helo maw pu. Dan a kha i umna hung gen piak a tam ka ti la he kit talo maw tu kikâng kâl chu. I umna hi khoi tak pen ahi le puai. Hospital, District Hospital ah. Chunglam. A chunglam ei chu insawng lam ah um. Insawng chung pen pen a um lei ta chu ka la vang pha e. Ni saupi um ding la kiging maw maw. Ni bangza vel um ding la kiging maw la. Ni ni. Zani kilut pan a chu ei dam le zing le kipawt thei kit ta ven ti la hal nak. La hal zom nak ei le maw. Ti gual ei la pau pau zom nak ei le in lam tung pai di tau chu. Kuva haw thai pei le. Kuva haw le thai pei ta kha nang dam ta di zing le kipawt ta ven ti a. Ka pu zun suak ding ngâk cheng ka hi. CT scan lâkna ding ahi zun a suak tete ngai ti ua. Tui ha dawn ka dawnsak uh. Ama hi tui dawn ut lo ka dawnsak tete uh. A ti le kithing phung phalak kithing thing an ti. CT scan ka la zo tau a, room a kipat tu kha ka hung tawldok u. A result hi nitâk lam dâk 2 leh ka lâkdaw ding ahi. Khâk ngai lo. Hello. Chu phot ti le. Nopsa tai tu hu tu thiang var var ngai tai. A nop e pu.